Hola amigos de Poema Diario, hoy vamos a leer un poema de Sam Selvon. Samuel Selvon, nació en Trinidad y Tobago, en San Fernando, al sur de la capital, Puerto España, el 20 de mayo de 1923, y falleció en la isla también, en su tierra, el 16 de abril de 1994, con 70 años. Fue poeta y escritor. Se trasladó a Londres, Inglaterra, en la década de los 50. Su novela de 1956, The Lonely Londoners, Los londinenses solitarios, es pionera en el uso del inglés creolizado o lengua de la nación, tanto en la narración como el diálogo. El creol o lengua criolla se aplica a todas las lenguas que se forman en una comunidad compuesta de personas de orígenes diferentes, como fueron las islas Antillas, con la llegada de los españoles, después el transporte de los esclavos en los siglos XVI y XVII. Entre ellos los habitantes tenían que comunicarse y desarrollaron la lengua criolla, que era una mezcla de diversas lenguas. Por extensión se aplica la lengua criolla a cualquier lengua mixta que tiene palabras de varios idiomas, y entre ellos los idiomas nativos, por supuesto. Su nombre familiar es Samuel Dixon Selvon, y nació en San Fernando, como decíamos, al sur de Trinidad. Es el sexto hijo de 7 hijos. Sus padres eran indios. Su padre era un inmigrante tamil, cristiano, de primera generación, procedente de Madrás, India, y su madre una anglo-india cristiana. Su abuelo materno era escocés y su abuela materna india. Se educó Sam Selvon en Naparima College de San Fernando, al sur de la capital de Puerto España, ya lo he dicho, y dejó el college a los 15 años para trabajar. Fue operador de radio en la rama local de la Real Reserva Naval de 1940 a 1945, durante la Segunda Guerra Mundial. Después se trasladó al norte, a Puerto España. De 1945 al 50 trabajó para el Trinidad Guardian como reportero y durante un tiempo en su página literaria. En este período comenzó a escribir relatos, poemas y artículos descriptivos, sobre todo bajo diversos seudónimos. Selvon se trasladó luego a Londres, Inglaterra, donde aceptó trabajos de poca importancia como inmigrante, llegando a ser empleado también de la Embajada de la India, mientras escribía en su tiempo libre. Sus relatos cortos y su poesía aparecieron en varias publicaciones como el London Magazine, New Statesman and The Nation. En Londres también trabajó con la BBC, que aquí lo vemos, con la Paulina Enríquez en las voces del Caribe de 1952, un programa de la BBC. Fue Selvon becario de escritura creativa en la Universidad de Dundee, en Inglaterra, desde 1975 hasta 1977. Ya él producía textos, novelas y guiones de televisión. Al final de la década del 70, Selvon se trasladó a Alberta, Canadá, donde trabajó como profesor visitante de escritura creativa
en la Universidad de Victoria. Cuando terminó ese trabajo, aceptó empleo en la Universidad de Calgary en Alberta durante unos meses hasta ser nombrado escritor residente en esa Universidad de Calgary en Alberta, Canadá. En un viaje de regreso a Canadá, Selbon falleció el 16 de abril de 1994 en el mismo aeropuerto de Trinidad por una insuficiencia respiratoria. Podemos decir también que Selbon se casó 2 veces, en 1947 con Draupadi Persod, con quien tuvo una hija, y en 1963 con Althea Darux, con quien tuvo 2 hijos y una hija. Es conocido Selbon sobre todo por sus novelas. Ya hablamos de The Lonely Londoners de 1956 en Londres y Moses Ascending. Escribió varias novelas en esas décadas. Convirtió sus novelas con los trabajos de la BBC en guiones radiofónicos que fueron emitidos en la década del 60 y los 70. La novela más conocida de él, The Lonely Londoners, se centra en la migración de los indios occidentales a Gran Bretaña en las décadas del 50 y 60, y relata, sobre todo de forma anecdótica, la experiencia cotidiana de los colonos de África y el Caribe. El legado de Selbon está en varias universidades donde trabajó. Recibió también becas Guggenheim, un doctorado honorario de la Universidad de Warwick en 1989 y en 1985 el título honorífico de Literature por la Universidad de las Indias Occidentales, con sede en Jamaica. Vamos a leer un poema de Sam Selbon, escrito antes de emigrar a Inglaterra, escrito en Trinidad. Lo encontré en la revista poética de Toronto, Canadá, llamada Zócalo Poets, en alusión a la plaza del Zócalo tan famosa de México. La traducción está a cargo del equipo de traductores de la revista Zócalo, que es especializada en poesías en múltiples idiomas. Este poema está incluido en el volumen del 2012 de Poems of Sam Selbon, editado por Roydon Salick, con un prólogo de Kenneth Ramsand. La mayoría de la poesía de Sam Selbon, como decíamos, data de los años 40, antes de la emigración al Reino Unido. El título del poema se llama Sueño. Y dice así: Perdí un sueño esta mañana cuando me desperté y supliqué a la noche para traerlo de nuevo. Los tranvías roncos en vano y aquellos que yo conocía pasaban por un desconocido separado a sí mismo. En un desconcierto completo averigüé a un mendigo en el parque, una voz entusiasta por nada sino una voz, y el reloj de la iglesia hablaba alocadamente de alguna hora de la tarde. Pues entendí el secreto del círculo cuadrado y miré la muerte de la eternidad, y 2 por 2 es igual a 5. Yo veía el tiempo tambaleándose y una puesta de sol en el centro del cielo. El mendigo
escupió sobre una hoja seca en el polvo. El bufón era sordo, entonces escuchaba el vacío tremendo que yo contaba, pues me desperté. Gracias, Sam Selvon, por retratar las vidas y milagros y sacrificios de los emigrantes, en este caso de las Islas Antillas, a los centros de cultura europea y occidental como Londres, esa ciudad tan inmensa, hermosa y también, lógicamente, para un inmigrante tan dura. Vamos a ver algunas fotos de Sam Selvon. Primero, tal vez, vamos a situarnos en el... Aquí está Inglaterra, España. Vamos a situarnos en Trinidad y Tobago. Aquí están las Guayanas, Venezuela y esta isla. Estas dos islas de aquí, Trinidad y Tobago, son nuestras islas, donde nació Sam Selvon. Aquí tiene San Fernando, el sitio donde nació, y Puerto España, la capital. Hay algunas fotos más que quiero mostraros. Esta es la novela más conocida y más publicada de Sam Selvon, The Lonely Londoners, los inmigrantes solitarios los londinenses solitarios en Londres. Y una foto de la madurez de Sam Selvon. Nos vamos a quedar con ese hermoso momento de su vida, que es trabajar para la BBC en Londres y difundir desde allí sus poemas y su literatura. Un minuto de poesía cada día puede cambiarnos a nosotros y cambiar el mundo. A ello estamos entregados con este programa de Poema Diario. Gracias por verlo todos los días. Saludos a los corresponsales que me ponen comentarios en YouTube, a las Cristinas, varias Cristinas de Argentina, a los lectores de Mendoza, de las Islas Baleares. A todos ellos, muchas gracias. Hasta el próximo programa.